Tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni hkying 2024 ning mi shata praw 2 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina wa na hti shana tang madun sa na re. Dingda ginwang ginjaw komiti tingnyang up amu madu hte amyu shayi ningbaw ni kaw nna, Mungji ginwang de April shata 25 ya shani kaw nna May shata praw 1 ya shani du hkra, ginra kawan hkawm ai lam na chye lu ai. Mungji ginwang kata na ginwang daw ni rai nga ai Manje ginwang daw, Jeyang ginwang daw, Munghpaw ginwang daw, Namjarap ginwang daw, Tamunye ginwang daw ni hta mung chying mung shawa ni hte shawng lam hta tatut shakut shaja nga ai magam gun ni hpe sa du n-gun jaw ai lam ni galaw ai re hte, myu shayi ni mung mungdan magam bungli hta gara hku gun hpai shakut shaja sa wa ra ai hte, myu sha lam yan hta mung shakut shaja lawm ra ai hpe hkaw tsun ai re lam na chye lu ai. Ndai zawn dingda ginwang ginjaw kaw na ginra kawan hkawm ai lam gaw, mung chying mung shawa ni hte magam gun ni shawng lam hta magam bungli ni hpe gara hku shakut shaja nga ai lam hte, mung chying mung shawa ni gade ram yak hkak nga ai lam ni hpe sa du kawan hkawm ai re lam hpe na chye lu ai. Ya na zawn ginra kawan hkawm ai lam gaw, Mungji ginwang hta sha n rai, dingda ginwang ginjaw kata nga ai ginwang shagu de matut sa du kawan hkawm na lam nga ai re hpe, shi saw aze shiga jaw da ai re. Sam mung Namdu ginra kaw nbung marang htu sawng ai majaw, mung mare masha ni a dum nta 30 jan htenza hkrum mat ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na na chye lu ai. Nbung a majaw teng hkrum mat ai dum nta law malawng gaw, nta galup da ai hpri pa malawng poi mat ai rai nna, nkau nta ni gaw hpun kaba daw kamyet bun nna, n mai rawng mat hkra teng hkrum ai mung lawm ai re hpe chye lu ai. N mai rawng mat ai mung lawm ai re hpe chye lu ai. Ya ten dum nta teng hkrum mat ai mare masha ni gaw, jinghku nta hkan mai byin ai hku gan shingbyi nga taw ai re. Teng hkrum mat ai mare masha ni a dum nta ni hpe bai gram na matu hte, nta galup na hpyi hpraw nnan mari galup na matu mung, ya ten na mung masa hpyen masa la amyu myu a majaw, bungli dingyang n lu galaw nna, shang gumhpraw dingyang n nga, dinghku kata mayak hparan na pyi n loi ai ten hta, dum nta gram na mung n loi nga ai re nga nna mung mare masha ni tsun ai re. Sam mung ginra shara nkau ni hta ndai laman nbung laru hte sin marang hkrat ai lam jahkring hkring byin nna, mare masha ni a dum nta teng hkrum mat ai sha n-ga, si maw si mai sun ni mung yawng yat hten sum mat ai lam ni nga ai nga nna matut tsun ai hpe shi saw amun tang madun da ai. Waza wa hpaji shagan magam dap kawn hpaw sharin nga ai Waza wa kasi hpaji jawng, jawng mying hkap la nga sai lam, Waza wa hpaji shagan magam dap hpaw awn shana wa ai kaw na chye lu ai. Waza wa kasi jawng hpe Namjin dai galu kaw hpaw sharin nga ai rai nna, Namjin mare makau grup yin kaw nga ai jawng ma ni kadai rai tim, mai sa lung ai lam hte, 2024 ning May shata 20 ya shani kawn, jawng hpaw sa wa na re hpe chye lu ai. Jawng gawk langai kaw jawng ma marai 30 sha hkap la na re majaw, jawng mying shawng sa bang ai jawng ma ni hpe ning shawng jaw nna hkap la na re lam, laining mi tup na jawng jarit, 105,000 bang ra na hte, Namjin dai galu jawng gaw shing n rai Waza wa rung hte matut mahkai nna, mai sa bang sai lam na chye lu ai. Waza wa kasi hpaji jawng hpe lai wa sai 2023 ning kawn, hpaw sharin hpang sai rai nna, ya ten du hkra rai yang, sang 2 du hkra sharin nga sai re hte, matut nna mung sang 12 du hkra hpaw sharin sa wa na re lam, Waza wa hpaji shagan magam dap hpaw awn shana wa ai kaw na na chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngu sai, tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.